Winde mnaninga Mkomori, hayeuha harimwa ye madjera hondani na pvondze, heze mbiho zahahe, hautsaha udjizi, hautsaha tumo, hautsaha ustaarabu na ilmu mbali na mbali. Ike shahula na twamaya ya leo na maudu. Idjo humfai, yarwaye yaredjei harimwa ye mnataya wahahe, harimwa ye masiwa yahahe, yengariye ye masampanga wa imani na murwa, hapvadzima wahimise ye ziwe zahe maendeleo usoni wahe le twaifa lahatru. Hapvadzima, harimwa ompango wa Sarumaya, ngaridjo udungana, pvapvo na pvapvo, ninga rimwishiliye, rishiye ye maesha yahahe, ne zifikira zahahe. Sarumaya mwinyi hazi. Sarumaya mwinyi hazi. Mlimadji we mwinyi ntsi. Mdrumshe wa twaniya. Mdrumshe wa twaniya. Na shioni we twamaya. Bismillahi rahmani rahim. Wangalizi watukufu wakao nyi udunga ze barnamaji za Comores Media, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ha mara ya saya, ridja rikentsi pvadzima na ndzima mwengoni mwa ze ninga za Komori, Sarumaya mwengoni mwa masarumaya wa Komori, hama nde kama alada, rimwishiliye, rishiliye ze fikira zahe, rishiliye maoni yahahe. Harimwa ziara, harimwa omdji wa Dubai, harimwa i carrefour yahe commerce ya Komori na entsi ya Imarati, hadja yaone mbapvi ye fournisseur wa mwando wahe ntsi ya Komori na yene ntsi ya Imarati harimwa omdji wa Dubai. Leo ngamlaliko ndzima ndami, hauka ngamlaliko mwanama. Yapvo eka ngamlaliko mwanama, apvo ngasina zindji za hwamba. Haukaya ngapvo utoto, ngapvo misomo, ngapvo ze progrès. Haizo leo tsi undru bahati, nidje nilahiki mwanama Abdurahim Bakar, mzalihani ho mdjini wa Mohoro, mzalihani ho mdjini wa Moroni, ntsudjuwa mdru kanisa ndahupvi. Ona haukaya we hama ndami, harimwa ze mpande zontsi pia. Nge montsi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Ni furaha hakuu hudja rikentsi pvanu pvadzima usiku wa leo. Ngaridjo hamba zindji, ngaridjo heshelea zindji. Inshallah, inshallah. Sha pour le moment, ngaridjo diri fanye, ngaridjo concentré harimwa ila progrès yaho. Wange, mwanama Abdurahim, hau ilo riko udjuwa sisi wendji, Papa Joe. Tsi namna iyo. Namna iyo. Ilo uko udjiviwa ndali, udjiviwa wa Abdurahim, hau udjiviwa le Papa Joe, sira zwe. Ngodjo kana ilo mdru akazwa no wamza ilo, lona daraja nyindwa djina. Naam. Rahani ilo ikao ile nde yalo djo para mdru. Naam. Sha nge si beya, si u préféré Papa Joe, parce que yo sherezi ze mbwana za 90 uheya. Ya président Djohar, apvo lazima ibaki harimwa mémoire yahatru. Nadi redjei mbapvi, ridji uprésenté. Okay, mimi ngamdjuwa, sha ya, radjo handza washilizi wahatru, no wangalizi wahatru, wadjuwe Abdurahim Bakar. Nga sisi ngarimdjuwa Abdurahim Bakar comme écrivain, ngarimdjuwa comme professeur, ngarimdjuwa wapvaha comme activiste. Donc, rika handza rangalie mbapvi yo mwandoni wa Abdurahim Bakar harimwa masiwa yahatru. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Handani ndo pvoshelea marahaba Comores Media, hukaya wandru ngwapvirao hunu wendji, no mnika ishwa bahi ya ushinda ndje harumwa ze paza sauti zahanyu ribadili fikra. Naam. Hukaya zinu fikra ndo djau ridje ribadili pvanu. Ha mara ya pvili, ngamdjo rudi nipvoshelee marahaba enamna kaundro narengwa harumwa o mdji wa Dubai, hudja hata Sharjah, na ushukuria tsena ze juhudi ikao tsidja tsiziparisa na ndo ka ngamdjiviwa hakuya ka Wakomoro mahalani pia wadjihundrao, sha kwadja paro duwa ze ntsi yahao, na nde fête nkuu yahusiana ne fête de l'indépendance yahatru ikao mwi organiser harumwa mdji wa Sharjah watsanganya wana wa Komori. Ho wendji wahao hunu Dubai, yo shukura nkuu, yo no wekao zinihulia, zinitia furaha. Apvo ndjadjo djuwa hudja pvanu hama nda pvanu leo, keka nirongoa ndrongo hama ndizo, ili wandru warambuwe ukana pvanu Wakomori walo hunu tsena wo ngwaishiliao yentsi, no emahaba ngayo yapvo tsena. Hauredjei harumwa le suala ikao ndo waluzisa, Abdurahim Bakar, hama namna wambao, mi udjuliana hali dzina la Papa Joe, tsisomea Komori, hata tsihundru licence ya tarehi, kabla mi hwenda Ulaya, nilina ya endjeze tsena, harumwa ye tarehi na misomo ya kisiasa, ikao tsilawana na master 2 ya tarehi na master 1 ya misomo ya kisiasa, ndo rambao sciences politiques. Mi wandziha, tsandisa wandziha rangu 2015, ngaridjo redjei. Ngaridjo redjei mbapvi harumwa ye masuala yayo, naam. Mi usomesa tsena, ka tsandisa usomesa Komori rangu kabla mi uroha wakati ka fonctionnaire wahe twaifa la Komori. Kao tsika tsirangu wakati uharumwa she isiwa sha Ngazidja ka raisi Mze Souli Abdoul Baki, gouverneur. Nde yanrenga, ani, ezi yahe nde yanrenga naka fonctionnaire wahe she isiwa sha Ngazidja, tsisomesa harumwa ye école, collège rural ya Dzahani 2. Wala nde l'école handani nasomesa. Kabla mi uroha, ndje nende Ulaya, ndje nisomese Paris, hata pvahanu ngamdjihundro Marseille, Maore plutôt, iho ndiyo nisomesa rangu 2013. Naam. Ngaridjo uredjei harimwa ye parcours iyo sha ha mwando, nde transition iyo. Ngona hukaya, ngaridjo hamba ukaya wewe mwengoni mwa ye marunda ya mwando yahe Université des Comores. Tsi djau, weka ngapvo licence za mwando za harumwa Université des Comores, donc, apvo fikiri hamba tsi, nyinyi mwengoni mwa ye marunda ya mwando yahe licence ya Comores. Donc, mfanye transition iyo, hulawa Comores, hwendelea Farantsa, wende watimize misomo yaho Farantsa. Donc, rikandza ronese ma imna transition wo, enamna yapvira, enamna waparisa, wawaswili Farantsa, enamna pvokao zila rêve zahaho, wakandza, ono pvanu wakandza waswili. Ni sisi ndo wandru wa handani rabuwa université. Naam. Si ndo wandru rabuwa université, apvo rende hata licence. Naam. D'ailleurs, harumwa ye upande wa tarehi ibaki yapvo, nafikiri ka wala harumwa ye droit, ndo wendao harumwa ye niveau master. Naam. Parce que wa signé un partenariat na université ya Perpignan. Donc, sisi wakati ratimizi, yapvo wakati wo mimi ndjaparo kana fikira hwenda Farantsa, naam, ngeladhimu nihwambiye, naam, ndjakana fikira iyo, amma tsikana mwana ma ikao, rikao, ihaka ufanya droit, mi tsika ufanya tarehi, sha rika ushiliana haku, idja, ikatsi ndo tsaha nimweleze ne namna mi naenda Farantsa, mbe se mdjo shanga ya ukaya, itsofanya, ani, omsafara hangu wa Farantsa ufanyisha harumwa mfumo, ani, emwandzani wangu tsi préparer ze ndrongoo mi naye, ya ukaya nde Ulaya, yo djulihana le dzina la Lecoq, yo pour Abdillahi Issa wa Shishindini. Ikao haka conseiller wa vice-président Mumwali wakati wa henzi ya Ikililu, yambo Fouad Mhadju. Naam. Ani, riprépare msafara wahe, hapashia 2000, wakati we Yemeni haka ufanya hazi. Naam. Wakati hapashia 2000, mimi tsimbeho aéroport ngamredjei. Tsidjambia pvanu pvaha mdjo doka mi nado. Naam. Na wo nde mndru akao ndo enda zembi yo rifanyise ze cours na izo pia. 2000 ila huredjei, ntsondjia harumwa ye site naka ufanya ze ndrongoo zahe l'école yahe, mi naye tsifanya eza hangu. Ye demande. Apvo ngapvo ndrongoo zindji yapvo, kao, naam, tsika udemande wazo na hindrini, almuradi, 2000 ila hapashia, apvo hawaswili ula 3000, 3000 yadunga mimi tsiwaswili Farantsa. Ani. Yani, ye hazi ho, sinda utsahe l'école na uparise l'école, kedjaka ndziro, sinema. Kedjaka ndziro, hoka zipviri ha. Voilà. Naam. Donc, déjà, ani, rikauzidjua déjà. Donc, riwaswili Farantsa. Ngono, eka ngasi Farantsa, ngaridjuwa Farantsa, ne ze relations za Farantsa ne Comores, ka histoire, huwaswili harumwa, hulawa harumwa mnantsi wahatru waswili. Oka pvose, rendo andza resheleye, okaya wana Comores, wakati mendji, wakati uko hulawa harumwa ye Comores nda Farantsa, wakati mendji wodjuwa urantsi ila misomo yaho, wandisa fikira zidwa djini. Ngono, sa wakati waswili Farantsa, hwendelea na ila misomo yahaho. Tsi hama ndo wanadzini. Hudjwandza wonese harimwa na parenthèse uwo. Mana hindri ni washinda, wasuive ila za utowa, wakaula wa Komori na Farantsa, ngono, isha kasongeza hata wende waswili hindri. Ewa. Aka ngiyo muhimu ka pvanu, lazima rido somesana, ngiyo muhimu mahala mada pvanu, sha ri wonese mbapvi ukaya. Ye mana leo mwana Mkomori adjo kushinda yalawe Komori, na idée ya wende harimwa misomo, yashinde yawaswili harimwa mahala nda kule kumshinda parisi hazi yafanye. Sha yabaki yo na isila sha mtowa kama nzo nde yatimize misomo yahahe. Naam. Handani ngilazimu nishukuru ya Mwenyezi Mungu, aka yo bahati nkuu. Aka mi wakati nawaswili Farantsa, tsidjiliya ye mhuu wangu. Naam. Ikao hanisahilisha upande wa hii misomo. Mama pvanu ngapvo ndrongoo tsena ko ngilazimu rielewe. Waka ngapvo wandru ko ngwadjuzisao mana hindri fulani yahenda Farantsa yarantsi ye misomo, wasaya yadunga. Pvanu husoma, yo ketsu tsaha hitswa shema bahi, sha nge demande utsena na nafasi. Naam. Na pvanu Ulaya, iyo ze nafasi zo ntsashi. Naam. Ngapvo wananyasi wendji wakana zitswa zema hule raha nasi, naam, no kwadjashinda wahenda hule. Naam. No tsuka kaudjaka hwandza. Sha ze nafasi kazidjaka waruhusu harumwa ntsi kidjeni. Naam. Ngarilo nao. Mimi tsihundre bahati ya ukana mndru namdjiliya, hanisahilisha ze ndrongoo, pvangu mimi, tsiono ka yo bahati nkuu, tsiyankuliya, tsishindi, tsidungu. Naam. Iyo upande wa handani. Za kado wa pvili, ngamdjuwao kana wakati rirohao hwenda Farantsa, kazila taabu zilo harumwa ye masiwa yahatru, wandru wendji, ndrongoo ya mwando, wendji wahao, yo ndo kweli, ndo kana nisane hata nishinde nihauwe. E statut yahangu ya kinashioni ntsi, yaani, apvo ngapvo wandru wafanya ndola, wafanya ze mariage, ngapvo wazayao, ili wahundre mba situation waro, parce que e situation ya kinashioni ni séjour ya kinashioni, séjour temporaire. Inu yo séjour ya kilugha ya kifarantsa, kana séjour ikao yo précaire haku, yo mndru shinda wili, yaani yo tradi ya mndru ha haraka, haraka. Naam. Eka kutsuhenda likoli, parce que ngapvo taabu zindji. Eka kutsushinda wafuzu harumwa ze mitihani. Naam. Izo pia zo djuwa hudja neze utsongeza hata hula tsaila séjour. Naam. Halafu ngapvo wandru ikao wawaswili hula Ulaya, ngwatado wadja accrocher harumwa e hadisi ya ukana, na nisani hata séjour itsi ntaliye. Naam. Ngarilo nao. Sha ngapvo ikao ngwaelewao tsena, ikao ngwaona ze nafasi, ntsi wamba walo harumwa ze taabu, wadja hundra ze taabu. Sha walo harumwa ze nafasi ngapvo waelewao ukana, e ndrongoo ya handani ndo msomo. Pvanu eka msomo ngawendao ndro, yapvo zinu ngasi ngodjo dunga. Izo nde zanihundra, ukana tsishindi tsidungu harumwa o msomo, apvo tsikahundra e séjour yahangu hata ndje nihundre namna nyindrwadjina ya Naam. Kufanya hazi. Pvanu leo, eka ngari hadisi yo ndasi na Abdurahim Bakar, ngari hadisi yo ndasi na mnashioni, en même temps sina ngari hadisi yo ndasi na écrivain. Tsidjao. Donc, yo muhimu, wakati hama nda wonu radja rahundre mna bahati oyi, riwonese mbapvi ye parcours, riwonese mbapvi ze obstacle wakao mnashioni ngozihundro, ngona hukali ho, ngaridjo subuti ridjifahari ukaya huwaswili. Apvo huwaswili apvo, apvo hupviri na taabu zindji, na ma problèmes zindji zipvokazi wa, hata leo, wakahenda waswili, pvanu wako wakandza waswili. Donc, naredjei mbapvi yapvo, ili rinike naswiha ye mwana mnashioni Mkomori, yadjuwe ukaya pvanu kunatso shinda waswili pvanu wandzao he namna iyo. Sha lazima ngudjo hundra wana obstacle pvoko ngudjo hundra ndziani. Donc, kandza rishile kamna shioni. Ye wana obstacle pvokao huwaono, harimwa mna parcours iyo, ni transition iyo. Uhola wa Komori, hundjia Farantsa, udja wandise misomo, hata udja utimize misomo, ngaridja randjie harimwa ezadunga yapvo na ndo handziha. Naam. Pvanu, sisi handani ngarisina bahati, hauka mwana Mkomori uroho Komori hudja Farantsa adje asome, wo ngudjo harumwa ntsi ikao ye lugha kayina kahumtaabisha. Naam. Ketsi sawa na be kwa kweli si ntsi za Shiarabu, ha? Si ntsi ikao ngariwaziwa kana si ntsi ya Shiarabu. Sha hakika ye mwana Mkomori, wendji wahao kwatsurongoa Shiarabu. Naam. Wahidja harumwa ze ntsi za Shiarabu, nge ladhimu rangu watrende wasome lugha. Fanya mise à niveau, naam. Aha, voilà, ngapvo waruhao pvanu hwenda Rusi, ani waruhao Komori hwenda Rusi, ngapvo wendao Shini, ngapvo wendao Imo. Ani yapvo handani ngapvo e lugha kimanga e barrière yahe lugha. Naam. Wao ikabidi wa, ani, ke obstacle yahao. Voilà, yahao. Naam. Sha pvanu handani mwana Mkomori uroho Komori hudja Ulaya, apvo uwo mwanadamu ikao ngu, ani mwana ikao ngu elewe Shifarantsa, ani e lugha. Naam. Apvo ketsi taabu upande uwo. Naam. Yo ya handani. Halafu ho hudja ndje rangaliye harumwa upande wa hezi taabu, hama namna wanuzisa. Ona handani Farantsa, yo sisi kangarisi ho masiwani hatru, si karishindi raelewa e Farantsa déjà ho upande wahe e espace, ani ardhu wiyo. Hauka hangu tsudjudjuwa, mimi ya mtsudjuhambia wakati naka Komori, mi udjuambia mndru kana mi na barua ya mndru nandzao yende Marseille, nongo ndo Paris. Au mi tsika fikiri kana Paris na Marseille, hama Moroni na Fumbuni kudjonika mndru, welewa. Sha ni wakati nawaswili tsiono kana izo trajet zindji na djao. Sha hauredjea harumwa zi difficultés izo handani ngapvo e climat, e changement de climat. Hauka ndrongoo ya handani na i remarqué Farantsa, yani marqué hakuu, ndo mlao nahidza, huredjei nahidza. Naam. Hauka yawa tsiwaswili Farantsa en hiver. Yapvo ngamroho dahoni, ila 8 heures ngami hama ngaroha 4 heures du matin. Naam. Ho dahoni. Tsiroha ho likoli 4 heures, ngami hama pvala déjà ngarisi 21 heures. Yapvo mwanadamu Mkomori, mwana zalwa harumwa le djuwa lila, naam, ha, e ardhu ila ikao. Donc, le changement climatique, nge djo bouleverser voilà, 6 heures et demie le djuwa ngaleyao, 6 heures et demie litso. Yapvo mimi wakati nadja nirohao, wakati wapvo déjà iyo obstacle ya saya, iyo ya mwando. Kwa wandru kwanudjua huidharau. Ngapvo upande wahe baridi, kwa iyo baridi indji. Naam. Sisi rizo ka baridi ula hatru, baridi wakati wa ize ntsuzi, umna baridi mshashi ulio nde baridi riona Ufarantsa. Ngapvo wandru ikao walemevu, yakana uriye baridi, kwatsudjua waroha. Ngapvo watsushinda wayi supporter, ka wadjuhe waidunge wende likoli. Ani izo ngizo, ngapvo upande wa hize ticket. Hauka nge andza mwelewe kana pvanu wanazioni wa Komori. Rilio Ulaya, risoma Ulaya, hata ngamwamini kana ndo wanazioni wa Komori walio pvondze pia. Baadhwi ndo wanikwa wana bourse. Neze bourse ngarudjuwa kana katsushinda ya walela. Eze famille zahao nge ladhimu zi wapveshe mba hindru. Ngarulonao. Sha, miongoni mwa ze tabu na Wakomori wazihundrao Farantsa, ndo kana utsi ma boursier. No si owindji. Sha mndru ngudjipve, voilà. Famille ya mndru ndipve, ha mndru hula mndru nzi ya somesa tapale ya. Voilà. Asome, naam. Halafu owindji wahatru si wandru harumwa famille za kimaskini. Naam, naam. Yapvo mna shioni. Mimi tsika usoma, sha tsika wada nefanya namna hazi. Naam. Ya ushinda ndjitsashiye ticket. Sabu ngarilwanao. Donc, ngarituhamba ukaya environnement en général, yo nde yaka obstacle, yaka haku haku, yaka ndziro, yaka hutabisha sha amma, omsomo uwo, hundjari misomo kabla yaka udziro harumwa misomo uwo, sha ushindi wa adapter ukaya uruhara directement comme nation ya ruhara université des Comores, sha ushindi ze ndrongoo hu continuer directement pvatsina udziro. Mimi wakati nawaswili Ulaya, ngodjo kana ngapvo ntsi zindji, miongoni mwa ze ntsi zo Komori, ikao wodjuwa uruha na licence, udja hula, udja huredjeza ufanya DEUG. Alors, préparer deuxième année. Mimi tsihundru bahati wakana tsiruha na licence Komori, tsiwaswili, tsiende directement en quatrième année. Naam. Ha, harumwa ye Yani, kwandza harumwa master 1, hau voilà, master 1. Voilà, master 1 directement. Ya, inu nwambe parce que tsihundru licence ya histoire, sha tsidja tsi continuer en sciences politiques. Naam. Tsi hunu mana bo INJEP Marly le Roi. Ha, tsiende directement quatrième année. Sha wakati nahundra ye master yahangu, master 1 hunu, na mimi mndru ko muhandza itarehi haku, haku, be kwe siasa tsena irindjia, hezi djiriyo. Lo suala la kazini huzise lo, abu kuna ndjo ulitawa. Ndo kaya ye, endini ye shift iyo yafanyishiha. Ngono horoha harumwa ye histoire udji harumwa sciences politiques, wakati ka wa mana mni udjuwa, wo mndru wa tarehi, uhandza tarehi. Mara hindrini? Ani, yapvo hautimizi ila ndo kana tsindjia harumwa e sciences politiques, sha tsirudi tsiredjei harumwa itarehi, sha wakati nakaredjei harumwa itarehi, holiho tsibali ya licence hula. Sha ndjarudi naredjeziwa en licence, hau en master, en DEUG, parce que wao nuka déjà tsatsihundru diplôme ya shifarantsa ilio na daraja ya master. Apvo wanika uaminifu, yakana mimi mndru nilo na niveau ya ushinda nirudi ni continuer, ni continuer, ni continuer. Sha pvanu emisomo ya tarehi na siasa, yo tsi ndrongoo kongizo hule na hule. Zo ndrongoo zilo karibu na karibu. Hakaya harumwa izi ordre kodja djeri zivumbo ya pvapvaha. Ngodjo hundra kana tsiandzi hazi yo yahusiana ne tarehi ya siasa ya Komori. Naam. Anda nabo l'histoire politique des Comores. Halafu mi tsika uyelewa ukana nge ladhimu e tarehi nidjuwe. Naam. Ari izo zontsi pia ngaziredjeo harumwa ze sciences humaines. Donc, voilà, zo handzo ka karibu baina hazo zontsi pia, no kaba udziro leo ho mndru shinda mndru yafanye transfert hwenda harumwa, harumwa mva mndru adjina. Naam. Donc, le suala la dunga, dunga ya karidjia ukaya husoma, utimizi, ufanya, husomesa mbapvi randzi, nge uka udjia harumwa, ani, baada watimize misomo directement. Hwandisa usomesa direct hau? Wakati natimizi, ani, wakati natimizi ye misomo yahangu, ani, hata ndjawahi naitimizi, ha? Naam. Mdru hambia ka ndjawahi naitimizi, haukaya ngam, yundi hakara handjaka na, non, non, ila déjà tsatsi soutenir, voilà, tsatsi soutenir ye master 2 yahangu ya histoire. Naam. Tsidja ndziha tsena master 2 ya sciences politiques, Paris Villetaneuse. Halafu, tsiono kana wana hazi watiti naka wafanya. Mana hindri ntsodjo djuwa undjia. Yo namna ya sa tsena yo handza nionese wanama wa Komori. Ya ukana eka leo mndru ngena iswilaha nande ilmu. Naam. Mndru yatsidji sise ntsini ba ze nafasi ngizo. Neze bahati tsena ngizo ka mndru hazikurubia. Naam. Nando ka mimi wakati naona ukana apvaha inu ngamina daraja ya master. Mana hindri ntsodjo djuwa undjia harumwa ze site. Naam. Zi recruter o wandru wasomesao. Naam. Na lauze bahati na lauze bahati hangu. Ici, ngamdjofanya mna commentaire ya wakaya, yani, izo ngazirihundrao zindji, surtout wana wa Komori. Wana wa Komori karitsi tengwe mbili. Karisomao. Ono misomo yahatru, ngapvo misomo wakao yo vraiment, wakao yo na besoin, harumwa ze marché wakao ndo rilio sontsi pia. Ono sha pvo ukaya, yani, ula harara ya ushinda mndru yandjie harumwa ze mshinda nadjuwe tafsiri, mana ilo pvanu bwese udjo saidia mbapvi, ye tafsiri pvo kao kudjo parisa mwana mkomori ngena capacité ya ushinda yake hama nde mwana mfarantsa mathalan. Ngono waro harumwa université ndzima. Ngono sha ndo ka ngudjo parisa mwana mfarantsa ngena, ende ni handza ndjie, sha mwana mkomori hana mna. Ngono bi, mana hindri ni fasiri ya phénomène ila hindri. Ni pvanu sisi, ngamfikiri ukana si uhandzo, déjà kardo andza rangalie si wa Komori si uhandzo enshi en communauté. Naam. Owindji wahatru. Washashi, ndo washinda wadjibuwa, wandjia, wadjeni. Naam. Wanazioni wadjeni, hau wandru wadjeni itsotsi ndasi, kabila nyindji wadjeni itsotsi ndasi, ili wabuwe matso. Sha ndo andza wangalie, wahenda Ulaya, Ngodjo ndaka wa Komoro wendji uka wao hawao, harumwa ze twarabu, harumwa ze majlisi, harumwa ze association culturelle za, ntsoba kazombi. Sha nge ladhimu ridiri rione hule, rikane woni wa hule. Mimi tsiono iyo, tsika uhadisi mi na mazuki wangu, ngapvo Mahmoud Ibrahim, historien, ngapvo Wadjihi Abderemane, ngapvo wasatse na bo Abdou, Yusuf, mfikiri djao Yusuf Abdou. Ani, wo waka usomesa. Rikantsi harumwa restaurant ngarilawa uhadisi ndrongoo za kisiasa, halafu waniambia ukana pvanu mana hindru tsodjodjuwa wa, ani. Naam. Wadjilance, wadjilance. Halafu pvangu mimi fikira tsirenge sha, ndjakana yi, ndeni tsidjanga me université, ndami na wandzani wangu wazungu, na nwandisi ononesa ka wo ngwafanyao djao, na ndeni pvangu tsifanya ye, tsi lance. Donc, ngwafikiri ukana bwese ila vie communautaire yahatru, na ila sorte ya si udji ferme mbapvi, ngono, iyo ngi, mkinisha kengi ngeno sababu harimwa ye. Halafu indji tsena, nguhundro wanu ngwahambia kana zinu kuzoke zinu mkiniha. Ne wewe ndo handza utunde, nguhundro kana ula tsi mndru aparo essayer, ngi adjo hambia kake zinu mkiniha. Ani mauti ya umakulimba, ngono voilà, ndziani, halafu, raha oja. Sha ngapvo wandru wendji, mdjo nika mfano, ngapvo mwanama ambwao Mladjao, si mdjua le dzina la Mladjao, ngamdjua, handziha ziyo tsena, il est écrivain, handziha ziyo ziraru. Ikao yeye, ono hashindi hende hata haka harumwa, ndena wo ikao leo nge numéro 1 wahe parti UMP, na bo les Républicains, nafikiri wala kaufanya stage, ho na ndeni sha ni, ngorambao wandru kongwa washashi, washindao wadjitowa harumwa zihindri ni za shi hatru za ki communautaire. Na bo hena wakati wadjiputsuwa, hena wakati waputsuwa harumwa hindri ni, ngoshindo hende ufanya progrès, honesa, voilà. Ngoshindo hende usoni. Na kama mimi wakati nandziha, napveha e candidature yahangu harumwa ye poste yakautsaha rika, tsende ridjihundru kana rika wandru 15 raka upasiwa ze entretien. Harumwa lycée ambao Saint-Benoît de l'Europe, ya Bagnolet, yo en région parisienne. Welewa, rende, mimi, ambese rika wandru wadu wararu, waka warabu, waka wazungu. Amushilo ka tsika ndami na Mauritanien na Sénégalais, rifanye ze entretien zihisa, zisoni ndrongoo za ndeni, rendza tu mi, siku ila uyo tsipara kamili yabidi ndjeni. Sha yini, ana bo, amfikiri kana expérience ya wakati somesa Komori. Naam. Ifai. Kaya déjà wakati wahe entretien, warambwa kana wena ze aptitude ila ya kushinda leo. Bayi kwa ngaridjoka uredjea harumwa le suala lo mfikiri. Naam. Ridjelonese kaka bo tafauti, baina he, sisi ye namna risomesao Komori, ne namna risomesao Ulaya. Ila pédagogie. Ila pédagogie, yo namna nindrwa djina. Naam. Ikao mimi ngamfikiri kana nge ladhimu, tsi uka rikopeye, sha ngapvo ndrongoo ikao, ngapvo réforme, ikao nge ladhimu wandru wazidunge, ba ngazisaidia wanazioni wafuzu haku. Naam. Saruma ya mwinyi hazi, saruma ya mwinyi mali, kari hayi usomo, mwamala ufundu, ni maudji dailiye, maesha yakaye bora. Mlimadji we mwinyi ntsi, mfana mi mfuha nami, zitabu zitsi uvundze, kazana udjwa ufuzu, mavuna ye hudjiliya, ngoyeshi harumwa raha. Mdrumshe wa twaniya, djikome umaruhe, dhwamana za hulezi, za usiha mafuzini, ni maudji dahiliye, maesha yakaye bora. Na shioni